Ambroziyaylan güreşmää Komrat kasabasının primarı Anastasov Sergeyin laflarına görä lääzım çeketsin herbir yaşayanın kapunun önündän hem dä aulundan. Orada, neredä eşillik cümnä teritoriyalarında belli, yaşayannarı yalvarêrlar kalmamaa bir tarafta, ama haberlemää primariyayı. Komratta var problema bu ambroziyaylan. Onnar her yıl git-gidä taa da çok olêr, onun için dä var kanunnara görä, var bu kanunnara görä ceza. Kim insan biçmeer kendi aulunun içindä, o ancak kabletsin cezayı. Ceza, bu rus dilindä söleyim, ştraf. Onun için dä aullar içindä biçin. Ama görärseydiniz, ani primariyanın topraklarında da ambroziya büüyer, telefonda bizdä ancak açarsınız, onnarı biz kendimiz biçecez. Bizdä var makina, biz aldık onu, ani pultta çalışêr, adam girmesin orayı. Zerä ambroziya şindi bekim o kadar zararlı diil, ama birazdan sora o büük zarar verer, kimdä var alergetika, adam ancak yaşamasını da kaybetsin. Zerä bu alergiya pek üüsek orada. Orada kimin var bölä, nicä demää, güüdesindä bu problem, o var nicä büük-büük problemnerä baalansın da saalıını kaybetsin adam. Onun için dä cezalar boşuna olmadılar. Hepsi insan lääzım kendi aulunda, biz lääzım bakmaa belediyenin yollarında, başka erlerdä. Da bu problema hepsimiz barabar çözelim. Komrat kasabasının komunal çorbacılıı kendi tarafından yapêrlar kendi işini her gün. Komrat kasabasının komunal çorbacılıının başı İvan Karaman haberledi, ani ambroziya yok etmää deyni işçilär hazır insannarın danışmalarına cuvap etmää. Geçän afta bizä geldi telefonnıy zvonok bir insandan, ani orada sokakta büüyer ambroziya, sokak Polevaya. Bän gönderdim orayı bizim insannarı, onnar biçtilär o ambroziyayı. Bizä insan обращаться olarsaydı по поводу амброзии, biz aşêrız yapmaa bu işi, biçmää. Ama isteerim sölemää bizim şeerlerin insannara, ani evdä insan kendi lääzım biçsin, aul içindä. Sokakta biz biçeriz, aulun içindä insan kendi lääzım biçsin. Gagauziya yaşayannarı açıkladılar kendi bakışlarını, ambroziyanın daadılması için kontrol pek önemni, hem dä çeketsin o lääzım kendi aulun içindä hem dä kapunun önündän. Она же вредная, надо действительно серьёзно отнестись к тому, чтобы её. O pek kötü da ona lääzım cuvaplı yaklaşmaa, mayalez var alergiklär. Benim torunlarım alergik, da güväm savaşêr herzaman bitsin onu. Bir yıl vardı, biz biçtik da başka olmadı. Аллергики, и зять старается скосить, если, ну, у нас как-то один год она вылезла, и он покосил, и нету так вот. Но мы её уничтожаем, мы с ней боремся. А его важно везде убирать. В Советском Союзе его уничтожали, уничтожали. Сейчас он растёт везде. Я в лесу последний раз. Pek önemni her erdä onu yok etmää. Açan bän daayın içindä bitki sıra bulundum, orada pek büüktülär. Çoyunda alergiya. Lääzım annamaa, ani yaşayannarın çoyu sınır aşırı devletlerdä, kazançta yıllarlan bulunêrlar. Nesoy bu durumda lääzım olmaa? Я большей частью вот в центре, на ДСУ нахожусь, там не сильно видно. Это если ты за городом появляешься, то да. У дочки аллергия на амброзию, поэтому... Kızımda alergiya ambroziyaya da bän pek sevineceydim, eer onu bütündän yok etsinnär. Для нас обычно, где мы в центре живём, это точно всегда было. Так как она аллерген, её надо уничтожать. С себя начинать, конечно. И вообще, я думаю, что и неплохо было бы, чтоб примария тоже. Bän internettä okudum, ama görmedim bir kimseyi cezalasınnar. Её уничтожать. Da, eu cunosc că asta este o plantă foarte periculoasă, mai ales pentru copii, pentru ochi, pentru... Și desigur că e necesar să o... Bilerim, ani pek korkunçlu ot, mai ales uşaklar için, lääzım onu bütündän yok etmää, neçinki o pek hızlı daalêr. Foarte des, foarte repede. Pek önemni, ki insan annasın, ani ondan kendisindän çok çekiler. Как говорится, вовремя взяться, как уборку делать. Nicä tertiplersin evin içini, hep ölä onu da lääzım vakıdında yok etmää, da bir dä alergiya olmayacek. Очень важно, потому что очень аллерген. Pek önemni, neçinki bu kötü bir ot da var nasıl pek hızlı daalsın. Nedän sora kurtulamayacan, eer vakıdında biçmärseydin. Komuşular paklamêêrlar. Bıktım sölemää, kendim paklêêrım, ama ne fayda. Сама убираю, а толку, что их территория заполнена. Bakarak Moldova devletin hükümetin kararına, ambroziyayı lääzım yok etsinnär fizik insannarı hem dä kullanılan topraa arendatorlar, yolların kullanıcıları, su obyektlerin administratorları hem dä düzücü meydannarın öndercileri. Erli kuvetlär ilk lääzım bulsunnar ambroziyanın daadılmasını hem ofiţial haberlesinnär fizik yaşayannarını. Erli kurallar bakılmarsaydılar, ozaman insannarı var nasıl cezalasınnar 600 leydän 1500 leyä kadar, ekonomika agentlerini sa 3000-dän 6000 leyä kadar. Polina Barbova, Oleg Lotka, Grigoriy Stavilov, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.